Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 28 tarík, 10 mac, 2021, añí Nur Fattarkilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. ASEAN e kucíc gorédde yían Bormar babote Australiaye thok héng goijjé ASEAN ore. Cén Thailanda ókkole 33 bosóror, bosóror din banaiyé dé eçé NUG e risala diyé, message diyé. Rohingya maiyafuain dui din tin din age bekkúne dekór falla, 25 tarikká 20 zon gura tura milaiyóre dóra foijjé dé. Talibanor wengiri cók ze asé íbar loi Chainar Naingan Wenji dol ódde. Ziín sobse duniyair mazé hóraf buli hoidé gila dil, ítarar loi dol ódde sobse doóñr doóñr dec. NUG e ASEAN or mazé aiccé ekkán diyé, mane ki hotá ekkán diyé, risala ekkán diyé, híyanor mazé beci kessú likké, Rohingyar babote yó, ar hom songkya manúic asé dé hítarar babote yó likké. Yían hom zat, hom zat asé dé hítarar babote yó likké, Rohingyar babote sira gori yó likké. Ziyán ASEAN or mazé ekkán yayi ugatha ziba asé, ehón ziba ugatha asé, híbaye siñçi diyé dé ASEAN or mazé. Híyanor mazé taró beci kúci óiye, itaró beci kúci óiye. Itara uitarare accept gorér, ASEAN olaye NUG re accept gorér, yakkán. Ar duniya partir te partir zorurot óiye Bormare cántir fótot loi zaibálla ASEAN olattú NUG re beci zorurot óiye ki hame ezzonore ezzonore milai diyóre gori fare né saibálla buli hál ki asé yían. Te ezzon loi ezzon mili giyé hísabe tarár beci kúcir ehsas goijjé. Yar baade hoódde ki, héçe bútore Australiaye yíanore dam tuli diyé aró. Australiaye dam tuli diyé. Toi mogor añára e fótot mili fari dé, e fótot no. Nombor 1, añára óiye dé genocide háiye dé manúic. Genocide, nosol hótom karwai goijjé dé manúic añárare, añára mili tái fari dé hé koumor bútore no. Ki añárare mili tákile mottor Mog koume Borma koumore átot loi Rohingya koumore uggúa folot dé. Te hétalla buliyóre folot dé dé hétalla Rohingya koum mili tái faribó dé héndilla nái. Rohingya koumottí honó ekkán hílla gorón beci zorurot asé. Hér baade no NUG e ziyán niki ASEAN ore habos diyé héçe kessú de asé risala yíanor mazé kessú Rohingyar babote likké, kessú aró hom songkya babote manúic ziín asé híinolla yó likké dé héçe. Rohingyar gán ekká agottí milai zulai aró tula foredde kiyólla yíano ham soler en hobolla. Tóile untí zaiyóre hoódde NUG e foila hoóilde ki añára NCA báñgi giyói, ya military yó hoór, NUG yó hoór, NCA abbar asé. Fusár goijjér ar ki hoiyé dé, zetókkonot hoóilam etókkonot báñgi giyói deri fore abbar óiye asé. Toi en hoilé añárálla cis yían no, añáráttu toleng gorá foredde kiyólla nizor azadilla buliyóre. Añáráre honikiyé Bormar bútore di faribó dé azadi héndilla nái. Ehón uiththé dé ítara di faribó dé honó yíanor habos asé néki? No, no, Allaye toufik dile tará dibó, Allaye toufik no dile tará honté dibó? Eduggún koume loradde héçe, hítara ki koumor baci nofar, koume nuksan gorédde endilla. Zattarane lorar, koume loradde hóbor iín tarár bútore no táke, tarár bútore yó asé ódode. Yar baade no tará ki goré? Untí koumor lorani cóibo né, uitaré dóri félaiye bóle yían cóibo né, ite ikká dai óibo bóle yían cóibo né, ar duizone mekanamar muta loiyóre maramari diyé, bazabazi diyé, iín goríbo né, hoto dóilla goríbo dé koume honó atta fatta no fa fano giyói. Kiyólla hoto dóilla gorédde, hédun goríyoré baade no Rohingya thaimot aijjó foijjonto ujutot asé dé, híyan uddá beci cúkur guzar Allar hañsé. Kiyólla añára honó Mogór loi milibar surot nái. Zaráttu milto mone hoó ítara bár thengeri di mili goi faribó. Kiyólla añárat surot nái de. Bekkúnor namor mazé diyan sairgánor dóre kes thuki diyé Bormaye. Toi diyan sairgán fañsgán zetót kes lagai diyé, tóile hínottí Bormát gilé hári aibar honó rasta nái. Hári aibar honó rasta nái. Mogor koume añárar gíne keén goré, thaim fúrai gilé goi, beggín hotá fúrai zagói. Thaim fúrai gilé goi, dase híyanor moza ziyán asé, yíano noloar félai di félai. Kiyá? Rohingya koumor nosolottú aiccé dé mamala yían. Toi añára honó zaiyóre Bormár loi mili nofariyum, milibálla honó surote hal nái. Ziyánor zoriya añára miça miça gorí dóile añára ekkán oinno zagar mazé bisar diyé dé manúic. Híyanor uore uddá agat asé. Kiyá koume koume ossóre foti miting mili gilé goi mottor mal duniyar átottí zaibogói. Kimot ziyán asé yían duniyar átottí zaibogói. Toi baki kucíc gorá foribó de ki añára nomili dé hétalla, mili nofariyum dé hétalla, añára hóikka goillé bicí bála óibo dé. Ar ham yíanor mazé Rohingya thaimor mazé fottí zone sáñt dibó endilla honó hotá nái. Fottí zone de ekkán sáñt dibó, sáñt yíanolla ítara boiyó no táke honó ekkán hotá nái. Bicí hom manúic sáñt dibó dé híin loiyóre ham solai loi zagói foribó dé. Bicí hom manúic sáñt dibó dé. Toi híyanolla bóli milibár zettót nái, añára zettót tarár loiyóre honó ekkán communicate gorí nofariyum, tóile añára tó asté gorí ki gorá foribó dé, zaga yían háli goró, eri do, do, táko, yían nizor busé ziyán dóre yían goró, eçé ar goríbar kiccú nái. Goríbar kiccú nái. Kiyólla e kisimor maincé dhoilla bodhoilla hotá hoói aiyér dé híin loi, hítara híin fúnile tará uddá fool ói zaibogói. Zodi fúne, tará uddá fool ói zaibogói. Ekkán hotá, ziín hodún 10-20 zon maiyafuain edde gurafuain miliyóre uggúa dóra foijjé en hoór, yián buzí fara foribó dé, Rohingyattu moot hoóde yián faní bátor dóil. Guñça zattiyattu moot hoóde cis yián kiyór dóil? Aidi óigiyoi. Baf moijjé, zi moijjé, fua moijjé, nizeyó moribálla bóli aró zargói diya. Toi iín aidi óigiyoi, cáda óigiyoi. Iínor mazé honó ekkán ki nái? Nuksanor honó héndilla nái. Tóile ehón buzí fara foredde ki, ziín manúic moribálla bóliyoré giyói dé manúic ziín asé, endilla ottót uddá manúic iín zodi moribálla zargói dé óile iínor uore ki óit fare? 20 zon manúic, uggúattu ar uggúa huccaiyó, uggúattu ar uggúa cúndor, macállah. Mogor átor mazé dóra fori zargói dé, dárgói dé. Decótti. Añára to honó mana nogorí, honikiyé nozaiyó, en hoi báto hottó di fariyum né. Baade no tará zargói dé yíanor mazé bezar lage. Edún ke nuksan háiyoré zoórgói. Fore dóraiyó fai zoórgói, eçe fúañti dóraiyó di féle tuáñrare. Toi duniyair mazé bicí bura nozore saá dé híba Taliban hoó dé hítarare. Bicí bura nozore saá dé doñr doñr sorkar ókkole. Héndilla sorkar ókkole bura nozore saá dé hítarare. Hítarar nize baze, Cainar sorkare nize bazeye, ki nam hoó, át barai goi dé tuáñra Naingkari Wenjilla añí dol óito sair. Hálot ki soler dé, Rohingyar bútore ki soler, baáror duniyait ki soler, yián bicí demakor mazé fous gorá foribó. Ar añárar zará niki Rohingya thaimor supporter asé, honókiye online or uore ham gorédde bicí hom, offline or mazé ham bicí. Online or uore ham gorédde bicí hom. Online or uore zodi ham goródde óile honnót mazé ki zorurot de yián tottú buzí fara foribó demak loiyóre. Honnót mazé ki zorurot de, honnót like zorurot, honnót share or zorurot, honnót izzot basaibar zorurot, honnót mazé beizzoti óibar zorurot, cis hínore zorurot zani lon sá buli buza za. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.